ring mani nini nogo tauni bagai nung ring ka kisa sai khang kade Pila ang ring manengkha mane bwskang rogo doctor naijak hinai ang wansuk mani hingke kaisa sini tipra hasteo sini lukurokno je ano saimana rok je khairok nairokno ang kisisa mane ang health sanmani aboni bagai ang no ring mani kobok mani kesar mani abomai health ni nung je ring mani kaisa ani mokol to belai tekto jotono saimana ang mane rangkok puisen kisa bial tongmani hingke kisa sik lukurokni health mankha hingke ang doctor rok thangnai janani yang no doctor saka nung operation keke mokol nugo nang hingke rangkrini bagai naijagai mani ani je mokol nung yang man ke age ni simede nogya na ke nang cherai ni simede nogya na okra ngai to nogya bomhai ni simede 2017 ni simi mane 17 ni ka pora nugyang ka ang mani ke mane 16 no mane mohai ke truk samani poilao ang hotak te tongmani kaham tongmani no ge kaisa buphango ka sabainai thendrui sapono ke ang buphangni nongkhor chmalia mokol nung yang thaka hangke doctor ka tam sa nai mokol nung doctor ke saka ang phoni bosun sarkar bai naijakmani bo saka nini mokol operation keke hamano kolkata thani so kolkata to thangkat nang kolkata thanani bagaina ani rang puisa krini bagaina thangmani apa suro rang nang nai ta banu rang to nangmani khai lakh der lakh nangmani ge lens rok bo kisa slaina nangui sao mokol na lens ta ge joto kisu kahamna nung nungnai hisao ta actually nung ke nini mung ke tamo ani mungke korendra tripura bo jaga ni nung Russia bari tamo khai tong anghe kisa misa hai resabo das kisa misa compose leris khai 2017 simi nung to sulo sunu mokol nu jang sul ni ska nang ke kaja borja ram harau te ani family tongo serai du khoroksa ge bahai ka salai tong no anghe tabuk japodo to sai tong mani khai hai kisa misa ro kisa misa resap kha mobai kisa misa khairo irjaka abo baina sole tong jata rasa ma kha nang bom hai rasa modern song rasa bana agini mamita dance ba harau bom hai na mane class modern song bo resabo ingke ang resap mani ke to puila ani guru ni gersamung kaitor ni gersamung sarsam abo ni yawle sang kisa modern rock resabui naikha abo je semoi ang mokol nugi ang apronang sing puila ang gospel song pro 2014 no ang afro gospel song afro mokol nugo afro afro ang kaisa gospel song khlaimani no mane samung khaite tui khlaimani o edi nogoro ro mane nang edringo tong no samung khainai ang resap kha age kha tam khai tong man abo samung khaye ta NBCC company rogo MBCC samga khai kisa bisa khlai tong jata ke Black Coast no chole nani taba ke nang pura Nokia da ni na mokol nuklia ke kisisa tak light rok hai nugui tongo engke abo operation kai hamnai sao mane doctor phone sarkar sauta mane daiti nang khai din kolkata ni doctor bo naijak jak operation kai nang nugo paisa ban nang pari ro thangya ko thaya ko taba thangnai nem bagai rang nang rang nang 1.5 lakh ba 2 lakh haro nang nai thangnai am hainke nang nuknai agin hainke nuknai mane borok bo sao nung asa tongo ni sao nukna ni bagai but not sure asa tong ni sao na mane nungnai hisao borok nung operation khaijak nai di hingke ani bukhao bo poito tongo jang nungnai age bo nukjak tongma ba hingke takphan ang kisa misa flick flak like rok nuk tongo hingke jora jora khai ekdom power phaima hing tongo acha gan ro ka nang samung ba compose ro kam hai ko khai mo hai compose mane tam compose khai kana ang to khlai kana tak 2-3 bosor ni bisingo 200 rok khlaina nai kana baksa 200 ro khai ba khano tam khai kana abo baksa ko mane tabo je choloi tongmani ba market e sini jak mani am hai ro bom hai tokna ni kan ang to sika ano borok sinimani khai duk klei mane o haja duk klei mane 1 2 3 4 5 hi kaisar sa mane abo no baksa na siniu ang bini ageo 28 sabja abo flop pura flop thaka abo solelia
Tambah chole ya nama. abo to kaisa ani bokhanai mani dengkha ang to saimaliya Mana kai tor phon nai khana ba mutai phon nai khana. mane ano busu jora tir samung na hamjakna honai nai phanai khana ingang to 28 tar samung samani o kaisa mano ungliya abo gospel song tring ni engke secular abo tongta Ada dug ni simengke. engke dug ni simike December 2018 12 tarik go release khaya Album bo tong khabla. Album khana apo oro 18 rok to asuk hamliya ge lukurok Ama sabar zaman na. Chini buku Urbusri to taba ekdom naam korang thaka mane hasta how bo খুব kaham rasabai tongo ba jekun jaga nugui tongo ni ama pai bono phrangnai tang na poila ama pai ni tao bokhe poroni urbusri ka gorjini bokhe yang gorjini bobo poila sabjak first mane sab mane angbaino abo samung flobung thangka ta mane bini bo flobung ja mane angbaino ekta ke abono flop mane porino chung next chini das kang ni thangka amu dug ni simi ama pai nong tam rasa abar 1900 phaika cover bu khani cover bu khani mane acha abo bo lukurok mane hamjaka ai ama pai ta tao rasa abo ni phai ke ang mane je dini hit dong jak inge apro ka ang kaisa borono compose rukha tongui mangla khnai Kethang ang tongui manggelang mani acha aja nung tawa rogo tawa sa jaro tipra to kabangma local ni to sin tipra ni je kok prok film rogo ka a film rogo ka ni compose rok par samu ro tu to kai tongo kaisa sai to film sa to ko lobom sa kulum ko ya nai kisa heneri khnala kulum aha kulum konglia bithi chawibo sama hamlia bithi fulibo punuka doctor no naireka osaino manliya romui ani bemar no ani kulum no ani rugi no mani tar mane nangbo o doctor oje sama hai ni mokol ni je rugi no doctor nai meya am hoge I think nunga amti ni nyer sui kana hai ma tongo nang amti ka sui ka mane tam wan so nung a je compose ba na je lyrics sui man tam bom hai ka sui kana abo kaisa borok khoroksani kai o mangkhugu khnaka bithi sawi bu hamliya bu inge bebak sai bu hangai bo kaisa hamjak mani bemar habjak abo doctor bu snai meya osai bu snamaniya ke bu snai mania je bini hamjak mani khoroksa abo chongmani buno manke abo si hamri manai hai ma ka amai ka sui ta abo kaisa mane ni hit song ka bom tong ta bu so ke ang to hindi bu sika hindi bu sui kana riang song ro ba riang songle sikia ko second je ti aba mol somle sika sika mol somno mane ani kok bro bai translate khainai sika abo lyrics singya nokhoriya ko ajan upcoming rogo phainai tu tong am hai hit song ro tu tong tongo ko bang bom ro item song ni ta mane ta bu so jara ni 200 ta hero all the release sung jak am mane onkhorjak bai onkhoriya bai inge tak to onkhorjak ni desi buri mane nokhorka inge notice ka swale akhorka me nacho onkhorka gorom man nokhorka garai masaima nang du sui na abo das kangni phantongo kechini luku chati PC jomatia mane puspa charan jomatia bini bu phantongo belai ke bunu bang hambai maro abo kai millai khlaile mani abo darabo belai chubakha brono bu pai play hambai acha ni ta last sumo bom hai ni help ni bagai nang do korona bom hai koi kaisa koina musugo lukurokno ana je mansak mane ang kisa suk khairok jabai di ba chuba jabai di sanam so ani doctor naijangani bagai rai ma sai mane kisa heneri khana re ko chogui tong nai chung otuyono kobonai tong nai chung onok barono suyei kelangnai chini kothomano sajak theng joto nikhugono
दैमा गोथां न' बोसोखांगो तनै तांखासो माइचों खरांनै राइमा साइमा सादि नोंसिनि गथमा वाह थांगानो जोंले तिनियाखे खोना तापक दिनों सिनि गथमानो साना 오케이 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 हामबाय 능 아스케 능 암스케 먹고 누가 오버시 능 아마이카 수이동 능 바이크 수이크나 오 마네 니니 까샤 능 제 수이마니 바이크 수이크 능 바이크 잡크나 아마 이 बखा ना बखा बसिंगन आमा जे मुकोस तो खाइ मुकोस तो न बांग्ला खक बाय हार्ट खाइ 능 바이크 수이크나 angke ang jirsa mung sina singo apur ang kaisa chair table nabo ang apur suyu je ani ro 어머 또 니니 먹고 누기네 먹고 누기 양 빠이시 능 수이크나 아이티 ang mokol nupur suime ya 능 바이크 수이크나 inge abo ani bukhaw haino kai thong phai ba ani memory o mo hai kokthai nga ani bukha haino wan sokena ang buku ba haino pai thang ani 로제 रसा पुरो जेब्रा फाइनल बोकल रे पुरो नं बाइक ओ फाइनल बोकल नं ओजे नाइ जो नं फाइनल बोकल रे ना पमाइ करी ang naya नाइ ओइ नं आमा मुको ang naya phan by heart 100 ta phan tak rchai mana jotono ओने नि 200 तान बिसे 200 तान बिसे नं 200 तान आई थिंक mane नाइ सि नं रसा joto naya mane ang brona saw borok seinau ani re seijakre abo haita 함바이 아까